Les vieux conteurs comtois disent, comme la danse joyeuse des mouches le soir sur l'eau annonce qu'il va faire beau le lendemain, la danse légère de la Vosjotte sur la rivière prédit que quelqu'un va bientôt s'y noyer. La Vosjotte, tout le monde la connaît, mais pourtant personne ne l'a vraiment vue. Elle est verte, verte comme une grenouille. Une grenouille qui serait plus jolie que la plus jolie fille de la comté. Les garçons, les hommes, on va parfois se pencher au-dessus de l'onde. Et on reste là. On reste là, au bord de la rivière. Des heures, des jours, des nuits de pleine lune. On reste là. Et parfois on la voit. On la devine sous l'eau, dans les algues. Verte. Verte et nue. Alors oui, c'est vrai, au pays, on est pas mal à être tombé à l'eau. Il y a eu des enrhumés, des moquets, et un ou deux presque noyés. Chez moi, quand quelqu'un en nageant boit la tasse, on dit « il a embrassé la Vosjotte ». Si tu craches dans la rivière, on te dit « tu fais pleurer la Vosjotte ». Et les vieux racontent que celui qui pisse sous le pont de la Vosjotte risque de mourir noyé au prochain hiver. Et dans 2 ou 3 cas, c'est peut-être arrivé. Les filles, les femmes de chez nous colportent d'autres histoires, des peurs. Cette fée au bas de la robe toujours mouillée les rend nerveuses, et leurs langues font les vipères. De génération en génération, elles se transmettent de mère en fille la crainte de la Vosjotte, bien sotte et bien méchante. Elles prétendent que la dame verte du ruisseau ne serait rien qu'une bête, une mauvaise fée, une noyeuse d'enfants. Il serait grand temps de couper la langue à toutes ces rumeurs calomnieuses et vieilles menteries d'épouses jalouses. Sans doute, si on l'agace un brin, la Vosjotte peut se métamorphoser en bête crochue et grenouillesque, pleine de mains palmées et de méchanceté rouge dans les yeux. Une chose gluante et baveuse, une qui a le hoquet, une gesticulante qui siffle en s'approchant de vous. Une bête à faire mourir de peur. Une bête verte. L'histoire de cette peur est toute bête. Elle est née d'une glissade, d'un plouf. Cette fois-là, la Vosjotte, petite fée humide, tirait la langue pour boire la pluie. Elle vivait des instants ruisselants où l'averse grise déformait le paysage. La fée aimait cette pluie sauvage qui fouettait sa rivière. Quand tout à coup, au beau milieu des clapotis, giclures, glou-glou-glou, ploc et plic, goutte à goutte, gifles de fond et gargouillis incessants, un murmure mouillé accourut jusqu'à ses oreilles légèrement pointues. Tout près d'elle, on pleurait. Là, tout près d'elle, dans le brouillard pluvieux, à quelques mètres à peine, une petite fille imprudente avait glissé. Elle était tombée à l'eau. Mais voilà 10 siècles au moins qu'elle tentait sans succès de remonter sur la rive. Elle pleurait. La Vosjotte n'eut aucun mal à la hisser sur la berge. La pauvre petite l'avait échappé belle. Mais voilà que contre toute attente, la gamine, sans doute inquiète de se faire gronder, se dresse d'un bond et se met à crier, à hurler. «
La Vaugeotte a voulu me noyer. La sale petite peste. À grandes enjambées, elle court à travers le chemin. Elle court jusqu'à chez elle. La Vaugeotte a voulu me noyer. Bientôt la folie de la rumeur va enflammer toutes les maisons. Sa figure ruisselante et ses mains terreuses font croire à son affreux mensonge. À la dernière goutte de pluie, la Vaugeotte était devenue une bête malfaisante, une croque-mitaine. Ce jour-là, armées de faux, de fourches, de pierres pointues et d'injures franc-comtoises, toutes les mères du village ont longé la rivière. Avec le noir espoir d'y tuer la féerie. Aïe! Elles y sont revenues, encore, et encore, et encore. Et la petite fille criait toujours la plus forte, toujours la plus forte. La Vaugeotte a voulu me noyer. Même grande, même devenue mère de 4 enfants, elle criait inlassablement. Heureusement, la petite fée verte ne fut jamais attrapée. Aujourd'hui, toujours, dans sa petite rivière, la Vaugeotte tire la langue les jours de pluie. Peu rancunière, elle se dit que sans ce gros mensonge, peut-être l'aurait-on oublié. Entre Cuse et Adrison, dans le Doubs, il existe encore un petit pont. C'est là que se cache la Vaugeotte. Dans ce coin-là, si vous questionnez les habitants, il y a bien des chances pour que les vieux conteurs vous disent... La Vaugeotte est armée de longs crochets, avec lesquels elle saisit les vêtements des enfants qui vont se promener tout près de la rivière. Et après, elle les donne à manger à ses poissons. La petite fille de l'histoire, la petite peste, je ne vous l'ai pas dit, mais c'était mon arrière-grand-mère.